muri mose mmene chilungamo chingabisidwiremo komano nthawi yake ndithu zima zafika poululuka ndithu kuululika anthu ndikuona kuti kodi nkhanizi kodi zimayenda chonchete. So for now Trump pali mabodza angapo, pali anthu angapo amene akuululika. Pali Trump, zinthu zina ndithu zaululika. Pali Lindsey Graham, yes, munthu uja amene amwalira cha seneta nangopezeka wamwalira uja kwawo, no mwana no mkazi, zaka 7 chakuti nanzi amene uja amaujaso ndithu. Pali zinthu zingapo ndithu zaululikaso zokhuza ndi iyeyo. So yes, ndi nkhani yokhuza ndi Venezuela amene zinthu zambiri zaululika zoti anthu akungoyena kuti kodi nkhani chonje. So izizi ndizonena kuti kwa anthu amene timazitsata kale, amene sitizikhala zachilendo, tiona kodi ndimene okay ndoti nkhani cheti maumboni ake ndati maumboni ake ndi awa. So ndiyetiye ndiyambire ndithu ndi nkhani yokhuza ndi Trump. Trump yankhula anafunsidwa ndi atola nkhani yokhuzana ndi kodi zida zanu zatha. Iwo anakayankha kuti tinazo zambiri koma vuto Joe Biden anapereka zambiri ku Ukraine. No, we have plenty. We have a lot of ammunition, different types. You know, Biden gave a lot to Ukraine, and so we're building that up. But we have a lot. We have a lot of the mid-level stuff too. I mean, more than we could ever use, no matter what. But we have a lot. I'd like to have more, to be honest. But so much. Answer a minute, you know, it wasn't an answer. Kudagu, mwajida ku school. Nangasi vurulage, sinajedo kuma vurulage nangasi uchen. Ndinabeza muntu wena bagi nini manthandizira kuti amene njinga inagwa ndeni mathandiza kumanga ndenga nthawi. Imene ngene zoti munthuyo akuvomereza chinthucho komano akupereka reason. Okay? Akupanga timati justification, akupanga justify. Kudaku, ndamva zoti inuyo akuthibulana. Santibule. Okay, chimene chine china kuti ye uje yensi ndimaona, okay? Ndanze imene chibakera. I mean, it's just munthu akungovomereza komano akupanga justify. So the same thing at Trump akona kuti ife tili nazo koma vuto Joe Biden ikena kuchwa Trump. Anyway, so meaning ngona zoti it's imene admission kumene kuvomereza nthu avomereza apopo kuti zida zathera. Komano look, pamene akamabwira akubwera ndi impression nokuti ife tapa samparo la dziko la Iran kuti tikambirane nawo. Koma kapano kachibwera sitibwereraso ku nkhondo. Apata ngwapa sampata. Like wafusa mpata akuti anapempha kuti siyani ku police nchani ndiye basi tano zoti chasiya kaye. I mean, the reason is clear. Anthu akudzowa chifukwa chimene mwasiyira ku police ku dziko la Iran inu mukubwesa chifukwa chanu. Imene ndi propaganda imene Americans amapanga. Iwo akuti I have a lot of patience. I have plenty of time. Their whole shoreline's wiped out. The strait is in very good shape. And we're talking right now. You know, they wanted to talk. Their people said, please don't shoot last night, the night before, 2 nights. Don't do it. You know, we're having good talks. So we'll see what happens. I think there's a good chance that something could happen. And if it does, good. If it doesn't, we go back to doing what we were doing 2 days ago. That's it. You see? Anyway, kufuna kwapanga brainwashing kwa anthu chilungamo ndichi kwadusisa kuseri uko akulu inudu nkhani yake sikukhuzana ndi kuti mukambirana yayi apatu kukambirana. Irani ikuti no, ife sitikukambirana nkhani iliyonse. Irani yakana zokambirana, ife sitikukambirana. هیچ وقت اجازه ندادیم و اجازه نخواهیم داد که آمریکا تعیین کننده زمان جنگ و صلح باشه. ما no current negotiations. Palibe zokambirana zimene tikukambirana pano.
That's it. Yeah, millions of the Americans amazikonda zimenezo. Chabwino. Ngani ina tinakamba kale zokuza ndi Netanyahu kupita ku dziko la America. So yeah, anyamuka kale pano pano tumuna afika. Komano a Trump pamene amayankhula nkhani kuza ndi Netanyahu akuti yani? Akuti Netanyahu akuti ifeyo takhala anthu abwino kwambiri kumayiko ambiri. Akuti ife takhala anthu abwino kwambiri kumayiko ambiri. Ena mwayo ndi Israel. Israel chipata ifeyo inakatha kalekale. Inakanyenyedwa kalekale. Chifukwa ine chipata kuphulitsa uranium ku dziko la Iran. Nuclear ichi. Nuclear imene yayo ndithu amene Israel inakatha kalekale. Our country is the strongest we've ever been. It's the hottest country anywhere in the world. And frankly, we're being very nice to a lot of countries that would not survive without us. And you know who wouldn't survive without us? Israel. Bibi's coming, he'll tell you. If I didn't get involved and if I didn't blow up those nuclear, essentially soon-to-be nuclear weapons, the dust, as I call it, Israel would have been terminated months ago and years ago if I didn't terminate the Obama horrible agreement. Chabwino, iniyo mukaona bwinobwino pankhani yokhuzana ndi ma settlement amene akamati chipanda kuphuli chipata kuononga nuclear facilities chanchani. I mean, yet kwa America kumweko, even CIA, achisisaje ofufuzaje, okhanira kuyankhula kunyumba ya kupanga malamulo kuti yayi Iran sikupanga nuclear okhapaka mapawo. The IC continues to assess that Iran is not building a nuclear weapon, and Supreme Leader Khamenei has not authorized the nuclear weapons program that he suspended in 2003. Plus, Chief Inspector wa IAEA, International Atomic Energy Agency, amene oyang'ana za nuclear aja. Amene ajawo pawo ukhanira kuyankhula mapawo kuti no Iran palibe proof, palibe umboni uliwonse kuti Iran ikupanga za nuclear. We did not find in Iran elements to indicate that there is an active, systematic plan to build a nuclear weapon. We have not seen elements to allow us as inspectors to affirm that there was a nuclear weapon that was being manufactured or produced somewhere in Iran. For even Ayatollah Ujana Pedoj, Yeja mu 2003 atulusalamulo kono zoti nuclear sarara asabtisabange ndi chido choyipa cha usatana. Why tipange nuclear? Analetsa koma you understand what I mean? So Trump zimene akampa za nuclear apa ndeni ziti zimenezo. Mimi kwenda kuti osewa ndi mabodza okhaokha. Amene wo wana wachira kwapanga kwapeka kuti apa state ngwana misaza nkhani zifuza za nuclear. Pa izifoka zeni zimene amalani zimene amapolitsa pena kuti zifuka zo muzidziwa kwampano pa kumapeto muzidziwa kwanje. Chabwino. Lindsey Graham amene ali senator ujana mwalira pampano pacho. Muone chimene chitika pa kutuluka ma video amene apangidwa leaked, okay? Pango pululuka. Iye uja Iran Trump atangopulitsa dziko la Iran. Anati chani? Anati ya ndizili bwino kwambiri. Izi nzimene takhala ife tikufuna kuyambira kalekale. Nzimene ife takhala tikufuna kuyambira kalekale takhala kumunyengerera Trump. Kuyambira kalekale. Amunyengerera Trump. Kuyambira kalekale for a long time. For a very long time. Kudapulitsa dziko la Iran. Virtually everything they have has been knocked out now. Their missile count is going way down. Amazingly, they're hitting countries that Look what we've done here. I know. I almost cried. Yeah. I mean, like, how long have we been pushing this? Well, you've been pushing this for years, right? Right, it's here. I talked to Trump this morning. It's literally. Oh, he's jacked. Yeah. It's the best thing I've ever done. He loves blowing stuff up. So, you know, there are a lot of people inside didn't want to do it. So I've had my challenges. But President Trump, when he gets into the zone, he listens, he asks good questions, you know, no tweeting. He has done he hadn't tweeted much at all, no drama. He's been a great wartime president. I said last night that
Trump and Bibi are like Roosevelt and Churchill. I mean, they're the right two guys to confront this evil. Now, akubwera nkukuzani chifukwa china chake chosamveka bwino bwino. Does it make sense? Ayi, pano papa, nyuke izi anamba kufuna kuphulisa kale dziko la Iranilo. And ndiso muone point ina akubwera kuti akuluakulu amachita kumimbira Netanyahu kuti sai ndikakoma ndi Trump ndifuna ndikamunyengerere kuti tikapita ku Lebanon mukaulusa zinthu zake zomeneko. Meaning amachita zoto mukaphulise ku dziko la Lebanon. Hayi tikaphulisadi. Imagine kungopanga maplan ngati amene wawa. Ndiyangophulisa ku dziko la Lebanon. Ndiyangophulisa ku dziko la Lebanon. Basi. Hello? Hey, boss, Bibi, something on the line. May I connect you? Yeah, please. Hey, Bibi, Lindsay. Hey, Lindsay. How are you? I'm just so impressed. Glad to be your friend. I'm glad you are my friend. I'm going to meet with the president this weekend. I'm going down to Doral. I'm going to try to get him to join with y'all in Lebanon to maybe fly some with you. Would you like that? Yeah, I get that. I think you have a point, but I've been thinking about the other side of it for a second. We're concentrating right now on Iran. If we tell Hezbollah that we're going all the way, we threaten them, but if we actually do it, then they have no reason not to go all the way against us. And right now, that's not our interest. We can do it later. Well, well, that's actually good counsel. I'll put it out there as an idea. We can always go back to it. At the end of the day, kena when akopasana zifugwa. Abanga create zifugwa nditu kupereka kudziko. Hayi. Izitabanga chifukwa chakuti. Izitabanga chifukwa chakuti. Ndi anthu oti amangokonda kufuna kuphando. Timati war criminals. Zikawenga basi zongofuna zokhala is bloodthirsty. Zokhala ndi ludzu ndi magazi a wanthu. That's all. I mean, atolankhana nafusa nkhana kuza ndi ku Venezuela. Kuti ankolo ku Venezuela mupakula mabiliyoni. 30 billion ku Venezuela. Ayayi. Ndiye Trump akuti ife tutenga yambiri kuposa iti imeneyoyo. Ku Venezuela kuti umatenga yambiri kuposa imene muone nayo. Chabwino. Ndino mumapanga nayo chani. Basi tikuyendetsa dziko. Tikumapanga izindizi. Chani, yayi. Tikulipira nkhondo ya ku Venezuela komanso nkhondo yaso ya ku Iran. Reports that the United States has taken in $13 billion from Venezuela. Where is that money going? 13 billion from Venezuela? I think even more than that. Now, Venezuela, we paid for that war many times over. And that'll happen with Iran also. We paid for the war many times over. But where is that money going? Which, by the way, no other president can say that for a long time. Okay? When was the last president that could say that? So we had a cost of Venezuela. We paid for it many, many times over. And now, as you know, we have a very good relationship with Venezuela. But where is that money going? Toward running the country. No, it's the U.S. The money that the U.S. is taking in. Where is that money going? Venezuela? Yes. Toward running the country. It can go to the military. You know, Congress has to approve it. Congress doesn't like approving money for the military. They like giving it to things that shouldn't be done. But we're taking in a lot of money, billions and billions of dollars from Venezuela. That'll happen with Iran too. Venezuela. Tikutenga billions and billions kudziko Venezuela. And we are in good relationship. So nzoona kuti America ikamadza kuchemerera kuti tili bwino dzozoti akubera ndi America amene ikubera ndipo period amene akubera ndifaka kuti tili bwino kwambiri ndi Venezuela tikutenga kontrama amene kuchako then kumapita kwana zati yani zomwe ziso tipangaso ndi dziko ya tipangaso ndi Iran zomwe zitipanga ndi Iran so ngokuti nkhani kuza it was never sinali nkhani kuza ndi manyukiliya zicha zaboza zokhazo zimene zicha ali zimene tipangaso ndi Iran pompano iwe ngati sukumvesesa zimene zikuchitika
You understand? Ngati sukumvesa zimene zikuchitika ndiso zamvaso pakana kakale. Guys, thank you so much. Malawi and Cameras.